I gloi pen y mwswl ar ein cyfres o fideos yn dathlu Dydd Gŵyl Dewi, rydym am gynnal arbrawf cemegol yn ymwneud â newid lliwiau gan ymdrin â rhai o'r lliwiau sy'n gysylltiedig gyda Chymru. Rydym am gychwyn drwy gymysgu ein cemegion gyda'i gilydd. Rydym am ychwanegu mymryn o ddŵr at 1 gram o lifin carmine indigo. Yna, rydym am ei ychwanegu at ein fflasg safonol. Nesaf, rydym am ychwanegu dŵr cynnes at 6 gram o glwcos ac ychwanegu 40 gram o doddiant, 1 m o sodiwm hydrocsid at ein fflasg safonol. Fe gaiff y carmine indigo ei ocsideiddio gan yr ocsigen yn y fflasg i gychwyn, a bydd yn newid lliw i fod yn wyrdd. Wrth i ni adael y toddiant sefyll, bydd y glwcos yn newid lliw'r carmine indigo i fod yn goch yn gyntaf, yna melyn. Pan fyddwn yn cymysgu'r toddiant, fe fydd yr ocsigen yn ail-ocsideiddio'r toddiant, gan ei droi'n goch i gychwyn, yna'n wyrdd. Mae'r coch yn cynrychioli Draig Goch Cymru. Mae'r gwyrdd yn cynrychioli'r cennin, y symbol y bu i Dewi Sant fynnu bod ei filwyr yn ei wisgo ar eu helmedau i ddangos ei bod yn Gymry, ac mae'r melyn yn gynrychioli blodyn cenedlaethol Cymru, y cennin Pedr. Mae'n draddodiad i ni wisgo cennin Pedr ar Ddewi. Dwi, Deri.